oddio il trailer oddio play play ok dai è lui è lui fissa uno storm nero c'è questo è un pallone un pallone un pallone il storm puttana l'ospite un magnum un magnum il sit il sit il sit a croce a croce il merendio il merendio il merendio puttana è sottilissimo adesso non è proprio no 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 che puttana non fa il culo non fa il culo No, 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 no.